Kepathu anat ansose kepaprangdun thekji aphan pu mathaponsi Samelangso Morning Star Football Academy lapen Den Arong Morning Star Football Academy atum angbong Ru Samson Sing Ingti Football Championship kebipon angdung kiti kepathupon along Den Arong Morning Star Football Academy atum kachepahaipon. Kedamtang Jangmipo niphai 29 arni Samelangso Mini Stadium along Samelangso Sports Association atum patirpiponsi ningkan 13 lapen ningkan 17 arta angbong atum aphan Ru Samson Sing Ingti Football Championship angdung kiti pathupon. Bangso angdung kiti kepathupon along Samelangso Morning Star Football Academy lapen Den Arong Morning Star Football Academy atum angbong pathuponlo. Bangso ahut Den Arong Morning Star Football Academy atum kethek muchot ajok kehai anong-e chepalongpon. Bangso angdung kiti kepathupon along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso, Samelangso Municipal Board Chairman Robinson Rongpi, BJP Korkanthi Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti, Samelangso Police Station OC Khagen Bora, ST Morcha amaiphu Babu Singh Bey, LAMPS Chairman Sarsing Tokbi atum pen danglok penang an kethe keding abangphu abangphi atum chetongdun. Son thakthaksi kevangjilang arni ta ansose kepathu anat kepaprangdun thekji aphan bor-iponbomji puta Samelangso Sports Association amaiphu Bidya Tisso lapen kongchunbang Gulap Kramsa atum pen thanpon. Labangso akhela bipon ke kethurmi ove kimi atum aphan ansose khela aphrang kepaprangpon thekji aphansi labangso akemang pensi nelitum dak khela kebipon. Labangso khela kebipon ke itum kachinghon nai phul tingnon Korkanthi MAC mate EM sir nangcherapdunpik, labangso logot Samelangso Municipal Board Chairman Sir Robinson Rongpi alangli sitame nangcherapdunpik. Labangso alanglitum nangcherapdun ajoine si pini an labangso khela kepachunpon ik theklo. Tangte pini angdung kiti la chem kehaipon abangke lake Den Arong Football Academy, Morning Star Academy pusi pu, alanglitum ahin pensi khela chepahaiponlo under 13, under 16 sitame. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.